Byenveni ankor enn fwa, sa fwa si pour nou bilten nouvel an Kreol pour sa Merkredi le 22 Novanm. Bann gran tit: Lekol segonder Mont Fleuri i premye lekol ki Prezidan Danny Faure i vizite, sa i form parti bann vizit ki i pe fer dan plizyer lorganizasyon. Lasanble Nasyonal i kontinyen diskit lo bidze plizyer departman e lazans ozordi. Tou vander ki vann anba latant dan lavil pou bezwen bouz zot latant kot ansyen zarden zanfan apartir semenn prosenn, sinon aksyon pou ganny pran kont zot. Aletranze, ansyen Vis Prezidan Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, i ekspekte pret serman tre byento konman nouvo prezidan sa pei. Nouvel an detay aprezan. Annan respe pour ansenyan, paran, lezot etidyan e lakominote i parmi bann pwen for ki Prezidan Danny Faure in dir ek bann etidyan kot lekol segonder Mont Fleuri. Sa lekol i premye ki Prezidan i vizite dan en seri vizit ki i pe fer dan plizyer lorganizasyon. Prezidan ti adres bann zanfan sa lekol dan en rankont spesyal kot i ti adres sa size kot en ansenyan ti ganny atake kot sa lekol. I ti akonpannyen lo sa vizit par Minis responsab pour ledikasyon, enkli ki bann sekreter sa departman ek lezot zofisye. Ti apepre 8 er bomaten ler Prezidan Danny Faure ti fer son larantre kot lekol segonder Mont Fleuri. Sa vizit i premye ki Prezidan i fer dan en lekol Leta e i form parti en seri vizit ki i pe fer dan diferan lorganizasyon. Prezidan ti fer en rankont spesyal avek bann etidyan sa lekol. Menm si ti annan lapli, bann etidyan ti debout atantif pour ekout mesaz ki Prezidan ti pe fer pase. Fodre nou respekte, nou annan respe pour nou bann miss, nou annan respe pour nou bann sir. E nou bezwen osi annan respe pour nou bann koleg, nou bann zanmi. E nou osi nou bezwen respe bann propriyete ki dan lekol. E bann paran osi. Nou kapab annan problenm. Fodre zanmen, zanmen, e mon repete, fodre zanmen ankor dan pei, dan sa Sesel, nou temwanny lensidan ki ti arive isi. Ou zanfan kapab dir ou, manman, papa, mon annan problenm. I annan en fason mannyer nou rezoud problenm. Nou vin trankilman, nou vwar head teacher, nou dyaloge, nou diskite. Prezidan Faure in dir ki apartir lannen prosenn, gouvernman pou met plis lanfaz lo disiplin e fer bann progranm pour bann etidyan ki pa kapab reste dan sistenm lekol akoz problenm konportman. E in dir pou annan sanzman dan plizyer lalwa pour kapab antreprann sa bann progranm. Papa, manman, i ava ganny apele kot tribinal. E nou ava dir zot, regarde, sa zanfan nepli kapab konport li selon lareg lekol. Se la sa ki nou apel the code of conduct lekol. E sa zanfan i a ganny retire dan lekol, i a ganny mete lo en progranm. Me pa krwar sa zanfan ler i ganny retire dan progranm, i pou marse dan Victoria. Sa osi pou al arete. Donk si sa paran li, i pa oule ki sa zanfan i al lo sa lot progranm, nou pou annan en lot progranm, nou pou sanz lalwa. Nou pou met li dan en progranm avek en lorganizasyon travay. Prezidan in osi dir ki sa bann progranm i a ed bann ansenyan reste dan sa profesyon e i pe ankouraz lezot bann ansenyan ki'n kite pour retournen. Apre sa rankont ek bann etidyan, Prezidan Faure ti osi annan enn avek zis bann ansenyan. Étant que professeur, je crois que quand le président a parlé, j'ai eu la chair de poule partout là sur mon corps. Je me suis dit, ah, un président qui parle comme ça, c'est quelque chose, parce que mon pays, par exemple, ça ne se passe pas comme ça, non. Je n'ai jamais vu un président parler comme s'il était un ami, comme s'il était un papa, comme s'il était... Bon, je crois que ça va apporter beaucoup de changements. Sa ki in dir, i montre ki i bezwen annan sanzman. Si i pa'n zis koz lo respe, i pa'n zis koze, e mon krwar Msye le Prezidan i annan en progranm ki i pe met an plas. Sa progranm ki pou sipoze anmenn sa kalite sanzman ki nou pe rode. Zis dir en keksoz i enn, me i montre ki i commit son lekor pour anmenn sanzman. Par egzanp, si ou get ozordi lo lakour lekol, nou annan sekirite ki pe ed nou kot lekol. Mon krwar sa i parey dan lezot lekol osi. Direktris lekol Mont Fleuri Segonder, Madanm Rosemary Violette, in dir ki pandan sa rankont bann ansenyan in donn Prezidan bann diferan konsern ki zot annan e osi fer bann sizesyon. Parey the school environment, en pti pe incentives here and there, technical, vocational, syllabus. Apre, Prezidan in fer resorti osi, ben, mi nou dir la, bann etidyan ki aprann, ki bright, ki bann ki excel, ki zot pa zis tenir deryer avek sa bann lezot, me zot kapab jump, skip, konmsi mont en lot. Par kont, bann ki vreman pa pe kapab fer byen, zot pa pou kapab monte, zis konmsi nou ale menm. So, mon krwar sa i en keksoz ki nou menm nou, dan ledikasyon, teachers, management, dan tou lekol in dir. Prezidan Danny Faure pou kontinyen fer bann vizit dan bann lezot lekol alavenir. Lasanble Nasyonal i kontinyen deba lo bidze plizyer departman e lazans. Zot in aprouv bidze Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, e osi bidze Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, pour lannen prosenn. Sonm ki'n ganny propoze pour Konsey Nasyonal pour Spor pour lannen 2018 i 73.058 milyon roupi. Sef Egzekitiv NSC, Giovanna Rousseau, e Minis responsab pour Spor ek Lazenes, Mitcy Larue, ti dan Lasanble bomaten pour defann merit sa bidze. Larzan ki pou ganny servi pour bann diferan levennman sportif nivo rezyonal e osi enternasyonal. Parmi preparasyon bann partisipan pour Zwe CJSOI pour bann zenn anba 18 an e osi Zwe Commonwealth ki pou fer lannen prosenn. Apre, i ava annan Zwe des Îles e All Africa Games ki pou fer an 2019, me kot preparasyon bann atlet pou bezwen konmanse avan an 2018. E an Me lannen prosenn, Sesel pou akeyir sanpyona mondyal naze e mas spor lo delo, dan ki bann atlet lokal pou osi partisipe. La ankor, i annan serten lenvestisman ki NSC pou bezwen fer, e sa bidze in osi prevwar en sonm 8 milyon roupi pour konstri en fasilite spor Freedom Square spesifikman pour laboks ek karate. Laboks, karate. Karate i en spor ki annan en kantite atlet, e ziska prezan zot osi zot napa en landrwa kot ou kapab dir sa i en landrwa permanan pour zot. E toulede i annan 4 an zot pe espere pour zot ganny sa batiman. Si nou napa bon lenfrastriktir pour nou bann sportsmen, sa osi i en problenm. I en problenm sirtou bann spor ki nou pe pratike o nivo enternasyonal. Nou bezwen donn zot sa lenfrastriktir ki zot kapab compete byen, e ler zot ariv o nivo enternasyonal, zot kapab osi fer menm keksoz e improve zot performans. 22 manm ti vot an faver bidze NSC e selman enn kont. Lot lazans ki Lasanble in diskit lo son bidze ozordi, Konsey Nasyonal Lazenes, li i annan en sonm 20.264 milyon roupi ki'n ganny propoze pour 2018. Larzan ki pou servi pour bann aktivite lazenes e pour fer marse sa lorganizasyon. SNYC i annan plan anploy plis dimoun ki pou travay avek bann zenn, reviz saler son bann travayer lazenes avek bi retenir sa bann ki deza la e osi ankouraz lezot pour zwenn SNYC e osi dimoun konpetan pour ankadre lazenes, parey Sef Egzekitiv SNYC, Alvin Laurence, i eksplike. Sa format en youth worker par distrik, sorti dan sa distrik, i nepli enn ki nou pe mentenir, nou pe bouz lo en lekip youth worker par rezyon, kot zot a reponn bezwen sa bann diferan distrik avek zot bann diferan skills e kalite ki zot annan, par egzanp, dan sports, dan kiltir, dan bann lezot spesifisite ki lazenes i rekomande. Ti annan 21 manm ki ti vot an faver bidze SNYC e enn kont. Ankor menm size, Lasanble Nasyonal in osi aprouv bidze Lotorite Lasante Piblik, sa i en sonm 59.496 milyon roupi, e in osi aprouv bidze Konsey Nasyonal pour SIDA, ki ki 5.75 milyon roupi. Sa de bidze ti ganny laprouvasyon inanim Lasanble. Lezot bidze ki Lasanble in aprouve ozordi i sa ki pour Lenstiti Kreol, en sonm 4.6 milyon roupi, e osi pour Konsey Nasyonal pour Lar ki li i pe ganny 9.642 milyon roupi. E SYNEA ki li son bidze i 27 milyon 253 mil 680 roupi. Par kont, Lasanble Nasyonal in blok 400 mil roupi dan bidze Fondasyon Leritaz Nasyonal ki 7.583 milyon roupi. E dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ki'n fer sa sizesyon, in demann lotorite sa fondasyon pour al rod sa larzan ki lokater restoran Val des Prés i dwa Fondasyon Leritaz Nasyonal ki pa'n peye pour en pe letan. Fondasyon Leritaz Nasyonal i lwe sa restoran 20 mil roupi par mwan. Mon pou propoze ki, parski sa bann dimoun ki annan sa restoran, zot annan larzan. Nou konnen pour dir zot annan larzan. E, Mr Chairman, nou pou propoze ki omwen 400 mil roupi, parski sa 400 mil roupi, baze lo sa rent ki zot devret ranmase, ki sa sonm i ganny koupe dan bidze Heritage Foundation pour zot al rod sa larzan avek sa lakonpannyen ki dwa zot. E zot ava kapab kouver sa, parski nou pa kapab kontinyen dan sa fason. Propozisyon ki Fondasyon Leritaz Nasyonal i retournen dan 6 mwan pour revwar si pou deblok sa 400 mil roupi ou non. E Minis responsab kiltir in dir ki zot pe pran aksyon kont lokater sa restoran Val des Prés. An Out, ler mon ti vwar sitiasyon ki mannyer sa restoran ti ete, epi letan mon pe rod bann lenformasyon, mon vwar pour dir i pa pe pey rent e restoran ti fermen, en landrwa parey Domaine Val des Prés, nou restoran i devret ouver e pe vann sa bon manze Kreol pour ki bann touris ki vin la avek lezot dimoun i servi. E de la, mwan personnelman mon ti apel sa madanm, mon ti koz avek li pour mwan dir li, pour dir i pa ti pe donn nou sa servis ki nou anvi, e dezyenmman, i pa azour avek son rent, nou bezwen pran en desizyon. Akoz nou pa kapab kontinyen, e ler nou ti al rod advice avek AG's Office pour nou pran desizyon ki nou devret pran. E le board in dir, wi, nou bezwen pran desizyon kot nou terminate son lease, apre nou retender. Epi rod nou larzan, byensir, rekiper sa larzan ki i dwa. Biro Prezidan in anons ozordi, anons lapwentman Msye Raymond St Ange konman Sirentandan Prizon par enterim, swivan demisyon Msye Vic Tirant, ki ti dan sa pos depi Novanm 2016. E Msye St Ange ti pe okip pos konseye spesyal pour bann zafer prizon dan biro Minis Dezinyen depi Novanm 2016. Dan en kominike sorti kot biro Minis Dezinyen, Madanm Macsuzy Mondon in dir ki lapwentman Msye St Ange pou asir kontinite dan fonksyonnman e ladministrasyon servis prizon e bann reform ki'n deza konmanse. Sis sispe pirat Somalyen in ekspekte ariv dan pei la aswar, kot zot pou ganny detenir pour esey atak en bato kargo ek en bato lapes. Sa bann sispe i ankor abor bato ki'n aret zot e zot pou ganny remet avek lotorite Sesel demen. Premye lesey latak ti ariv semenn pase, le 17, lo en bato kargo ki ti pe flot paviyon Panama. Sa ti ariv dan rezyon sid basen Somali, pa tro lwen avek zone exclusive ekonomik Sesel. Dezyenm lesey latak ti ariv son lannmen, le 18, sa fwa si lo en bato lapes Espanyol ki ti pe flot paviyon Sesel. Dapre zofisye kot group kontak lo piratri ki baze isi, letan sa de bato ti anvoy alert latak piratri, bato Lafors Naval Eropeen ki pe patrol Losean Endyen anba komann EUNAVFOR ti deplway en bato avek en avyon pour al fer lanket e baze lo lenformasyon ki sa de bato ti'n donnen, zot ti aret sa sis sispe pirat e sezi sa de pti bato ki zot ti ladan. Se bato Lafors Naval Italyen, ITS Fasan, ki ti aret sa bann sispe pirat e zot in sipoze pe ariv dan pei lo sa menm bato demen pour zot ganny remet avek lotorite isi. Lapolis in demanti rapor ki annan lo rezo sosyal Facebook konmkwa ki en lekor ki'n ganny ranmase dan rezyon Hermitage dan distrik Mont Fleuri. Lapolis in dir ki ziska prezan zot pa'n ganny okenn lenformasyon ki annan lekor ki'n ganny trouve Hermitage oubyen dan lezot landrwa dan pei. E azoute ki sa nouvel ek portre ki pe sirkile lo Facebook i zis en fabrikasyon. Apartir Lendi prosen, le 27 Novanm, bann vander ki vann anba latant en pti pe partou dan lavil Victoria pou oblize al vann zot prodwi kot ansyen zarden zanfan. Se diferan lorganizasyon e lazans tel ki Transpor lo Later, seksyon trafik lapolis, SEMPA in pran sa desizyon ki zot dir i en mezir prekosyon pour evite ki i annan aksidan kot pyeton i ganny tape avek transpor akoz vander ki met latab lo trotwar. Zot in zwenn avek bann vander pour eksplik zot sa bann nouvo mezir. Depi 2010, Judy Bannan pe met latab en pe partou dan lavil pour vann diferan keksoz tel ki lenz ek akseswar. I annan en pe letan ki i la lo trotwar, pros kot Grand Krwa Katedral Immaculée Conception. Aprezan, i pou bezwen al bouz dan zarden zanfan. Me pa fer premye fwa ki i ganny demande pour al laba. Ding, selman mwan parey mon pe vwar, i tro short notice pour SEMPA vin dir nou by le 27 pour nou sorti, pour sorti la. Akoz dan lepase zot in deza fer nou vann lo playground on a daily basis, be selman i pa marse. Akoz si ou fer depans transpor, ou vini, ou pa ganny nanryen. I osi annan vander lo trotwar Lari Bazar. Msye Michel Barreau i enn parmi. In dan sa biznes pour 2 an e li osi i mekontan avek sa desizyon. Akoz mwan mon remarke pour dir tou le lannen bann letan Desanm zot la pour zot kapab fer per dimoun, akoz konnen pour dir kekfwa dimoun i kapab vann zot bann pti keksoz, bann letan koumsa, zot met sa krentif lo. Kekfwa for bann dimoun ki annan laboutik ki konplent, i dir ou, ou pe bar zot. Be i pa toutafe koumsa akoz dimoun i konnen kote egzakteman i pou aste son keksoz, ou konnen. Rankont avek bann vander ti fer yer, e lotorite dan en konferans de pres in dir ki menm si in annan bokou konplent, sitiasyon pa pou kapab kontinyen. Sa bann dimoun ki pe fer bann aktivite, premyerman, zot aktivite i pa forseman legal, serten parmi zot, right? Epi, bann lokasyon ki zot pe servi pour fer sa bann aktivite, i pa bann lokasyon ki zot devret fer sa. Nou lavil, Victoria, i bezwen lavil ki safe, ki sen, ki izyenik, ki welcoming, ki prop, ki organize, ki tou dimoun i kapab fer son aktivite anba, dan sa lankadreman. Zot dir ki ler sa bann dimoun pe vann lo trotwar, i osi kapab koz en danze pour pyeton, kot aksidan i kapab arive. E zot in donn legzanp kot mwan pase en touris ti ganny tape dan son lipye ek transpor, apre ki'n bezwen mars dan semen akoz trotwar ti okipe ek latab, ranpli ek dimoun toulotour. La avek Nwel ek Lannen ki pe aprose, zot dir ki sa bann aktivite pou ogmante. Se pour sa rezon ki Lendi le 27 Novanm, tou vander ki vann dan semen, san leksepsyon, pou bezwen sorti lo trotwar e dan semen. Kantmenm ou vwar i annan sa de trwa an vil. An prensip, i annan 63 zot ki anrezistre, ki annan sa license wholesale. Me selman fodre ou pran kont, ler ou annan license wholesale, i pa retail license, ou pa sipoze vann dan lavil. Ou sipoze wholesale, ou sipoze annan en lokasyon kot en store oubyen en landrwa kot ou ganny ou license pour operate. Nou, nou ti pe zis fer sa fasilite pour nou donn zot en demarkasyon, en landrwa ki en pti pe pli, ki pli pre ek lavil. Sa landrwa nou pe donn zot, wi, i pa pour nanryen. Zot pou bezwen kontribye e komite pe deside si pou pey 100 roupi oubyen 200 roupi. Akoz i annan pa pou vin toulezour, i annan pou vin one-off, e sirtou festive season, i annan pou vin toulezour. E zot pou annan en ler ki zot ganny drwa met zot latant. Zot a met 7 er bomaten ziska 5 er. Apre 5 er, pou napa personn, akoz parey menm SEMPA, nou napa sa kantite staff ki nou kapab pran responsabilite, reste la, fer sir ki zot bann keksoz i an sekirite and all that, akoz tousala i vin ek en kou sa. Asistan Sirentandan Desnousse sorti kot Departman Trafik kot lapolis ek Msye Payet sorti kot Lazans Transpor lo Later, i dir ki aksyon serye pou ganny pran ek bann ki pa respekte lalwa. Si dimoun pa obei, nou konman nou bezwen bouz zot. Nou pa konman parey bann tonton makout avek sa pour les zot pour zanmen, non. Me selman, zot in ganny dir ki zot bezwen bouze, alor, ansanm avek licensing, SLTA, tou bann dimoun konsernen, nou pou ale de fason amikal pour nou fer zot sorti, bouz dan landrwa apropriye, kontinyen met zot. E fodre konpran pour dir, ler ou pa an konformite avek ou license, se en lofans. E depi ler Lari Bazar in reouver pour trafik traverse, desann Lari Bazar, mont Lari Legliz, i annan pa mal konfli ki annan la, pyeton avek transpor. E ler sa bann dimoun in vin met latant oubyen latab lo trotwar, i agrav sa konfli. E sa i pa bon ditou pour lasante, sekirite lo semen. I osi annan bann propriyeter laboutik ki vann zot prodwi an deor laboutik. Me zofisye sorti kot lotorite licensing, Msye Daniel Kat, i dir ki sa osi zot pa devret pe fer. Akoz license ler i ganny donnen, se pour permet ou aktivite dan ou magazen. E si nou pou les lezot dimoun marsan met deor, savedir nou pou ankouraz lezot dimoun osi pour tournen. E nou dan en pozisyon pour nou pa les okenn marsan vann okenn prodwi deor. Nou'n vwar pour dir, si i annan kat ou senk dimoun ki vann bingo, ki en aktivite ki lontan pe ganny fer, i pa pou poz okenn danze, okenn menas pour trafik ouswa pour lezot pyeton. Bann vander laboutik i dir ki zot, zot pa lo trotwar, me anba lavarang. Pavement i bor la deryer la, bout la i tonm dan sa building, i tonm anba lavarang, so i pa pre border pour personn. Bann vander pe ganny ankouraze pour korpere avek lotorite. Depi yer, bokou dimoun dan rezyon Pointe Larue i dir delo ki zot pe gannyen dan tiyo pa prop. Zot dir ki sa in vin apre ki delo ti'n koupe, vi ki PUC ti pe fer travay lo enn son bann tiyo dan zanmer rant kot stasyon petrol vizavi airport. Sa delo, pa bliye, mon tande saniter fek sorti la, dir sa delo i oke pour bwar. Sa i delo ki zot dir ki zot pe gannyen depi yer, kot i annan bann pti salte ladan. Zot dir ki yer sa delo ti pli sal ki sa. En zabitan sa distrik i dir ki sa delo i menm annan loder petrol e ou menm kapab war delwil pe flote lo la. Mon santi bomaten mon pe bwar mon dite pour dir konmsi ankor i annan problenm ek dite. Prezan, ler mon al lav mon figir lavabo, mon santi pour dir delo ankor i annan loder something, diesel, petrol or whatever. Mon lav mon figir avek. Prezan mon dir, be, en pe drol. Prezan mon pran en pe, mon met dan mon lanmen, mon santi ankor, mon dir, be, delo i annan keksoz pa normal avek. Mon vid en pe dan mon tas, mon tas ki mon bwar dite, mon tyaz dite byen, mon lav li, ek sa menm delo, mon vid en pe ladan, mon santi i annan en gro loder drol, en loder labou, diesel, whatever. Apre ki in enform bann lotorite konsernen, tel ki PUC ek Lazans Lasante Piblik, napa gran keksoz ki'n ganny fer. En lot zabitan sa distrik, Nelda Naren, i dir ki lo apremidi ver 2 zer, zofisye lasante piblik ti vin pran en esantiyon sa delo. Apre ki nou ganny lenformasyon, dimoun lasante pe vin anmas sample, ler in vin kot mwan, i dir mwan koumsa i pa le sa ki mwan mon'n anmase, i le vin anmas li menm. Mon dir li, be delo i vini, i ale, so ou pa pou gannyen dan tiyo la. Ler mon dir li, be desann anba kot manmi, kekfwa manmi i ava annan, be vre manmi ti'n anmas en boutey, i dir koumsa i pa le sa ki manmi in anmase li. I le pour li menm. Ler manmi i ouver, malerezman i ganny enn ki pe kouler pe kler, selman ler i sakouye li menm, ou war pour dir i annan keksoz dan sa delo, i dir delo i normal. Nou bezwen kwi manze, annan zanfan pour bennyen, so nou le konnen kan ki nou kapab servi delo, akoz i annan de zour nou pe zis les delo koule, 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 koule en bon pe pour nou kapab itilize. So, imazin nou pou pey nou bill lafen di mwan, ranpli tank, nou pa pou kapab ranpli osi la, akoz delo i vreman sal. By time ki sa fiy saniter pour sov lasante piblik, ki li'n pran sa, pa'n pran sa irzan pour li vin gete, in esper apremidi, e PUC in fini drain delo la. E aparaman delo i ouver, i vin ankor bann delo sal parey i pe montre la, bann delo sal i vin koul parey. Me Msye Kilendo in dir ki dan 6 er, PUC ti vin pran ankor en lot esantiyon sa delo, me sitiasyon i ankor parey. Pandan sa sezon lapli, Lotorite Servis Meteorolozi in dir ki zot ekspekte en logmantasyon dan lakantite lapli pour sa lannen. Zot in fini rikord en logmantasyon 35% an plis konpare avek menm peryod letan lannen pase. Lazans Zesyon Risk ek Dezas, DRDM, in dir ki dimoun i bezwen pran plis prekosyon pour fer sa lazans konnen si zot annan okenn problenm e non pa esper ler i agrave. Lotorite Servis Meteorolozi e Lazans Zesyon Risk e Dezas ti pe dir sa pandan en rankont kot zot biro Mont Fleuri. Sezon lapli konmans depi Oktob e i ale ziska an Avril. E deza la an Novanm, Lotorite Servis Meteorolozi i dir ki zot in rikord 260 milimet lapli. Sa i en logmantasyon 35% konpare avek Novanm lannen pase, kot zot ti anrezistre 195 milimet lapli. Zot dir ki sa i en keksoz ki normal. Sa logmantasyon dan lakantite lapli rezilta resofman dan tanperatir delo sale ki'n devlop bann nyaz e ki donn lapli. Wi, normal akoz devlopman nyaz ek letan ki nou pe eksperyanse konmela, i annan plis bann ki nou apel convective clouds, kot zis ou war en mas nyaz i gonfle, i devid lapli en serten landrwa. Savedir i pe tonm par plas, i pou annan en pe plis lapli. E Desanm osi, nou pou ganny nou lapli labitid. Vi ki nou dan sezon lapli, i enportan ki dimoun i pran prekosyon pour evit okenn lensidan kot delo i antre dan lakaz, lateras grennen, pye dibwa ki tonm lo lakaz. Lazans Zestyon Risk ek Dezas, DRDM, pe demann dimoun pour pa esper en lensidan arive pour vin rod lasistans sa lazans. Pli boner posib zot kapab fer DRDM okouran, zot kapab evit kek katastrof arive. DRDM pe osi demann dimoun pour pran zot responsabilite, netway bann rigol otour zot lakaz, fer letour pour regard pye dibwa ki kapab poz en danze e tonm lo lakaz, bann gro ros osi ki otour lakaz. Sa lazans i dir ki zot touzour pare pour okenn lensidan ki kapab arive pandan sa sezon lapli, e si dimoun i fer zot konnen boner, zot kapab pran aksyon. DRDM i travay ansanm avek gouvernman lokal, lapolis, lazans servis tenny dife pour fer sir ki pandan sa sezon lapli, tou keksoz i deroul byen e dimoun ek zot propriyete i an sekirite. Wi, kot nou, kot DRDM, demann dimoun pran maksimonm prekosyon. Si annan okenn evantyalite, kapab call nou, met nou konnen. Selman, wi, nou kontan lapli, lapli pou ed nou, parey ou gete semenn pase, parey dimoun pe konmans konplent, ti napa lapli pe konmans tonbe, delo pe konmans desann andan, wi, nou kontan, nou ti a kontan annan delo, selman annou pran bokou nou responsabilite kot i konsern kot nou lakour. Parey ou gete, annan dimoun ki zot delo i desarz kot dimoun, ti a kontan konmsi rezoud zot problenm, fer anvoy dan rigol, ouswa en landrwa ki pa pou afekte personn. Pour le moman, depi ler nou'n konmanse, nou'n ganny nou zis trwa ou kat pye dibwa tonbe. Konmsi i pa grav. Dernyen semenn, nou ti ganny enn Lanmar Koson, par anler monte Lanmar Koson. I pa ti en grav, selman si ti annan gro divan, i ti pou afekte enn, be selman lazans SLTA in reakte lo la very, very fast. Apre nou ti ganny enn Praslin, semenn pase, pa ti grav. Lotorite Servis Meteorolozi in osi dir ki sezon siklonn in fini arive dan rezyon Losean Endyen e pour le moman, napa nanryen ki'n ganny detekte pe devlope, me si i annan, zot pou met dimoun okouran. Paran ki annan zanfan laz daycare dan rezyon Sans Souci i aprezan benefisye avek en nouvo sant daycare. Home to Daycare ki ti baze Bel Air, in aprezan bouz dan batiman kot zabitan Sans Souci ti zwenn pour diferan aktivite rekreasyonnel. Sa daycare ti ofisyelman ouver dan prezans Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, Minis pour Zafer Lafanmir Jeanne Siméon, parmi lezot o zofisye. Sa nouvo daycare ti konmans son fonksyon depi Zilyet sa lannen. Sa i vin apre ki administrater pour distrik Bel Air, Alexandrine Zelia, i dir ti annan bokou konsern parmi paran e lezot lotorite ki ti vwar ki kondisyon kot sa daycare ti pe fonksyonnen avan pa ti akseptab pour fer sa servis. Ki pour 3 an, zot in fer resers en pe partou dan zot distrik e ki i pa'n fasil pour ganny en lot landrwa pour fer sa servis. I pa ti fasil akoz isi dan Bel Air, later pour bann dimoun prive, bann propriyeter prive. Be nou diskite, vizyonnen, rode kwa ki nou pou fer. Be nou ti konstate isi i annan en mini hall, be pa ti pe servi ditou. Responsab Home to, Miss Sheila Isis, i byen satisfe avek sa nouvo etablisman e atraver kominikasyon avek paran, in reisi kapab ganny preski tou zanfan ki ti deza dan sa servis malgre rezistans. Avan ler ki nou ti pe bouze, nou ti fer en levanter avek bann paran pour nou get en sondaz, pour nou gete kantite paran ki ti a kontan bouz avek nou, Sans Souci. Me ler nou ti gete, nou ti war pour dir, in fact, zis trwa paran ki pa ti pe vin avek nou pour zot rezon, pour zot. E apre ki nou ti fer, nou ti dir zot, i annan bann ki ti pe ganny kontrent avek transpor, nou ti organiz, mon ti rod en transpor, en pti bis, ki kapab pran nou pli ba posib, sarz nou pli ba posib, pour ed bann paran from town ziska kot daycare. Minis Dezinyen Macsuzy Mondon ek administrater pour distrik Bel Air ti ofisyelman ouver sa nouvo daycare, swivi par prezantasyon sanson e poenm par zanfan lekol Bel Air Primer e osi en mim par zanfan sa daycare. Lamazorite dimoun i zet lakok dizef apre ki zot in fini manze. I annan en pti group dimoun ki anmas bann lakok e kree diferan form lar avek. Dan kad Biennale sa lannen, Farha Said, en artis Endyen, in servi diferan kalite lakok dizef e transform zot dan bann lobze lar. Sa bann lobze in ganny fer an servan lakok dizef diferan zwazo tel ki otris, poul, golet e lezot. An servan son lanmen, sa artis Endyen in koupe, penn, desin e ekri lo sa bann lakok dizef. Sa bann teknik ki sa artis in servi in reisi donn sa bann senp lakok dizef en valer. Dan son ladres, Farha Said in dir ki menm si sa kalite form la i demann bokou pasyans, i annan bokou plezir pour entrodwir Sesel avek. I have organized several solo shows and exhibitions in different parts of the world to promote this unique art form. It is my pleasure to mount my first solo exhibition in Seychelles as part of the Biennale 2017. Today, I'm exhibiting my selected art pieces showcasing eggs of ostrich, rhea, goose, emu, and other birds, including those of sooty tern from the bird island of Seychelles. These all are eggs are unhatched and unfertilized, which are not used for hatching. Sete Minis responsab pour Kiltir, Madanm Mitcy Larue, ki ti ofisyelman ouver sa legzibisyon. Pandan legzibisyon, bann ki ti prezan ti ganny plis leksplikasyon lo sa bann lobze. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar, Jimmy Savy, i dir ki sa legzibisyon i en bon legzanp limazinasyon ki en artis i annan. Sa kalite lar pe ganny pe montre ozordi, i ase inik, e nou pa'n tro war Sesel, mon personnelman, mon pa'n deza war Sesel. Me selman i tre zoli, i tre kreatif, i annan kantite limazinasyon, i montre ou ki kantite en artis i kapab fer, ki mannyer en artis i kapab servi sa ki lanatir i ete, e fer li al pli lwen ki lanatir. Artis tou kou, ou konnen, artis servi son limazinasyon. Se sa toultan mon dir, pour dir artis se bann dimoun tre entelizan, akoz zot kapab zwe avek nenport ki keksoz, zot kapab menm zwe avek keksoz ki lanatir in fer. So, ou'n vwar ki sa madanm in kapab servi tou sort kalite dizef ki annan, depi ostrich, depi pour dizef zwazo, dizef poul, kanna, kwa kelkonk. E in kapab servi sa pour fer bann zoli travay la ki ou pa ti, i beyond limazinasyon. Sa legzibisyon i form par bann diferan aktivite ki pe ganny organize sa semenn pour komemor Bienal Lar Kontanporen Sesel. An vi konferans lapres Prezidan Danny Faure ki demen, nouvel sport pou pas ler konferans i terminen, swivi par nouvel. Vwala, sa ti nou bilten. Mersi pour swiv. Pa manke pour kontinyen swiv nouvel SBC lo YouTube avek Facebook. Bonswar.